Jadi nyawöng nyoe kon lagée badan teuh. Nyawöng makhluk nyang laén nyang geucipta lé Allah geupeuduek dalam tuboh. Soe raja nyawöng ngon badan? Meunyoe geujaweueb kon ngon badan tapeusabe nyawöng, ngon donya raya nyawöng. Soe raya nyawöng ngon donya? Raya nyawöng. Nyang meunan geupeugah, raya that. Meunyoe teukeudi raya that nyawöng, teugeupeusoe lam tuboh tanyoe pakon lot. Neupeugah, "Warruh min amri Rabbi." Meunyoe dalam bahasa ulama-ulama tauhid ataupun ulama sufi, neukheun latifah rabbaniyah, sesuatu yang halus, yang tahu bagaimana bentuknya hanya Allah. Nyang geukheun latifah rabbaniyah. Satu benda yang tidak bisa diraba, tidak bisa dirasa, tidak bisa geutanyoe mat-mat lagée benda-benda nyang laén, nyang tuoh ata nyan, na ata nyan, na. Kiban hi, rabbaniyah, nyan hak Allah. Malée mawöt até phon geupeuleumah nyawöng geujak cok oleh Allah Taala bak malée mawöt teuh. Hai keumurusan. Pakon raya-raya that. Ha, dudoe geupeugah lé Allah Taala, kon droe keu tukang cok. Nyang pinah nyawöng lôn, sidroe kacok tok. Cok puwoe. Hai meunyoe dalam kisah cerita, lam kitab tafsir, pernah malée mawöt geujak meurumpok ngon Nabi Musa. Nyan inan geutanyoe han geubi boh-boh nyawöng. Geuyue jaga nyawöng nyan karena titipan Allah. Watée malée mawöt geujak cok nyawöng Nabi Musa han geubi. Beutôi-beutôi han geubi. Peugah malée mawöt, "Kiban Nabi mai lôn nyoe tugaih? Hai droen tugaih cok, ilôn tugaih jaga. Sama-sama tugaih dua ada." Ya Allah Taala geuyue jaga nyawöng, nyang ka Nabi nyoe geuyue jaga beugét. Ilôn payah kujaga. Mai lôn geujak cok. Ka meunyoe teukeudi geujak cok, neucok. Meunyoe teukeudi geujak cok, neucok, meunyoe teupeugah neuyue cok, mau meukat Nabi. Ka ilôn tugaih droe ku. Karena dawa-dawa nyan di malée mawöt geumeungadu bak Allah. Dudoe geukirém lah. Ha? Geukirém putra nan ni, ôn kayée nyang meutuléh nan Nabi Musa, nyang meucab nama Allah, geupeuleumah, barô geupeutih lé Nabi Musa. Geujaga. Nah, neupeugah jameun lé Abu Meusamé, "Allahummaghfir lahu warhamhu," watée lôn meuntée mudi. Pidato Isra Mi'raj, Abu Meusamé tukang peugah. Mampat meutuléh hék umieh na kudupat. Ha, mungkin na dalam kitab-kitab nyang ka lheueh geubaca-baca lé ureuëng awai. Tuboh Nabi Musa kekar luar biasa. Étna ukuran perkasa Nabi Musa, bulée Nabi Musa neupeugah. Bajée, ha, bajée prang, bulée u luwa teubiet. Bajée prang, bajée usoe. Nyan meudeungoe lé ureuëng tau meucang, hai beutôi. Nabi Musa nyan lagée robot ni. Ni lagée robot. Jadi Nabi Musa nyoe lawan keu beumusoh. Meunyoe hana teuga geuduek nan, hase geulawan Firaun. Man talo geureutak ngon Firaun. Óh watée malek mawöt geujak cok, geumeudawa dan trok bak tingkat dawa rayeuk. Ék keunan ukuran dawa rayeuk, hai geudawa ureuëng-ureuëng biasa ju. Ha, tabai malek mawöt nyan teugeujak, bak meunyoe bak ureuëng nyang meuteuntée-meuteuntée nyan geupeuleumah droe. Neupeuleumah, nego lé peugah ba gét-gét. Ha, geuneujak bak Rasulullah, ha. Ha, musyawarah lé. Ha. Meunyoe ngon Nabi si geutawar. Meunyoe neupeuidin Muhammad lôn cok, meunyoe droe hana neupeuidin, ben cok, hana lôn cok. Meunan geupeugah lé Allah. Jadi manusia nyang na geutawarkan ka jatah woe, tapi geutunda woe, nyan keuh Nabi Muhammad sidroe. Teutrok malek mawöt, neujak cok karena ka trok jatah, Allah Taala neupeugah, "Wahai Izrail, kalau kekasihku mengizinkan engkau mencabut nyawanya, maka cabutlah. Kalau seandainya dia melarang, maka tak usah." Watée trok bak Nabi Muhammad, geupeugah lé malaikat Izrail lagée biasa lé malek mawöt, lagée geupeugah lé Allah Taala. Neupeugah Nabi, hana peue-peue cok ju. Sabab tugaih lôn ka seuleusai. Tugaih lôn ka abéh. Meunyoe teukeudi udeb lôn lom, peue tugaih lôn? Agama ka sempurna. Tugas lôn ka selesai nyang neujok lé Allah. Maka sudah waktunya aku pulang. Man neupeugah lé Allah Taala, meunyoe hana neutem woe, hana peue-peue geutunda. Hana neuyue cok, hana masalah. Bék, Jibril, neucok. Malée lôn. Teukeudi kalau seandainya lôn lakée jatah udeb lom inoe lam donya, malée lôn. Malée lôn ngon deungon Allah, karena nyawöng nyang lôn pakai cuman untuk sekedar lôn udeb dalam dunia nyoe tanpa tugas nyang memadai. Tengok kurang kan? Uroe malam lakée doa panyang umu, buet tan. Lah Teungku panyang umu lôn, seumayang suboh 6 jam. Nah, maghrib 6 jam, teupeu 6 jam, ureuëng saboh macam. Ha, tapi meunyoe teukeudi tem doa, "Ya Allah, Teungku panyang umu lôn." I Nabi neulakée tamah, karena hana lé tugaih ngeudeh. Nyan ban. Artinya, begitulah kekuatan iman. Begitulah orang-orang yang telah dipilih oleh Allah, selalu bermusyawarah dengan Allah. "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn kalau seandainya berfaedah keu agama. Kalau seandainya dengan udeb lôn lam donya jeuet keu meukarat agama droeneuh, meuninggai mantong, ya Allah." Dan ata nyan na neutuléh dalam kitab, tanyoe bék talakée laju-laju bak Allah Taala hai tatanggong jaweueb. Nyang keu geutanyoe lagée nyan. Ha, maka itu nyang peusering tapeugah, "Ya Allah, Allahumma ahyini in kana hayati khairun li dinika." Ya Allah, panjangkan usiaku kalau seandainya dengan aku hidup lama di dunia akan bermanfaat untuk agamamu. Wa amitni in kana khairan li. Neupeumaté lôn, ya Allah, bék neupeuudeb tadi. Neupeumaté lôn, ya Allah, kalau seandainya kematian itu baik untukku. Meunyoe gét lôn udeb, neupeuudeb, ya Allah. Meunyoe bak droeneuh lôn nyoe gét maté, neupeumaté. Man gohlom trok jatah, itanyoe ka lheueh tapeugah bak Allah. Nyan geukheun musyawarah. Tatakhayor droe bak Allah Taala. Dan meunan cit peue-peue nyang na bak geutanyoe. Ya Allah, neubri keu lôn nyang gét keu lôn, gét keu agama droeneuh, kareuna ata nyan na bak lôn. Tapi meunyoe neubi ata nyan bak lôn, reuloh agama droeneuh, reuloh lôn, reuloh agama droeneuh, meutamah jiôh lôn ngon droen, bék neujok, ya Allah. Dan bék neubi keu ureuëng laén, ata nyan biar bak droen mantong, ya Allah. Meunyoe teukeudi gét keu lôn, neujok. Meunyoe hana gét keu lôn dan keu agama lôn, bék neubi. Meunan geumeulakée. Tanyoe kon paksa kah? Nyan meunyoe hana geubi talakée teubi. Hambom. Kalau talakée dua lhée goe hana geujok, na meunan ka taiem. Ha, leubeh bak aneuk miet. Ha, na peue tapeugah that-that nyan bi habéh han geubi klik den-den. Ha, puih-puih droe bak Allah Taala. Ha, dah meunyoe lagée nyan geumeudoa, dah han tajeuet barang-barang gaho. Ya Allah, Teungku, meunyoe gét lôn keu agama droeneuh, neupeupanyang umu. Ya Allah, meunyoe hana gét, neumeuninggai ju keudeh. Putra teuma ka gét that. Nyan meunyoe lagée nyan tameudoa, lama malam nyoe ju boh. Nah, han tajeuet, han tajeuet barang-barang gaho. Nyan rasa takut itu karena kita banyak dau. Nah, pakon tanyoe hana beuhe untuk maté? Kon tapeumaté, kon galak keu maté? Han beuhe geutanyoe berhadapan dengan kematian. Asai na ureuëng peugah-peugah kematian, bungéh teuh. Oh, lagée ka peugah-peugah maté di uroe, muka cap dai kah. Ka peugah buku laén dang, teugok-gok lom. Nyan bertanda kita tak siap. Pakon han siap? Jiwa teuhaman. Tateupeue, meunyoe maté, langsung urusan. Han aman geutanyoe deungon peue atra nyang ka lheueh geumeujanji lé Allah. Tapi meunyoe ureuëng nyang gobnyan hana geupeubuet salah seucara fisik, gobnyan sadar geuakui meunyoe salah geulakée meu'ah bak Allah, nyan hana yö gobnyan. Dan hana peureulée pih tapiôh droe keu maté, karena kematian itu untuk mendapatkan janji Allah, untuk meurumpok ngon Allah Taala maté. Nyan hana maté, han meuteumé ilée. Sabab meunyoe na mantong nyawöng, adak beurangkajai teuh han meuteumé. Beumeuninggai ilée. Dan bék tapiôh droe keu malée mawöt. Peue tapiôh droe keu malée mawöt? Malée mawöt nyan teulangke. Ureuëng peuteumé tanyoe deungon Allah, makhluk malaikat malée mawöt adalah nyang ditugaskan, tugas gobnyan pinah nyawöng. Keupeue? Ngat meuteumé geutanyoe deungon Allah. Artinya, meunyoe teukeudi maksud meuteumé deungon Allah, meuteumé deungon janji. Ha, janji dalam syeuruga, dalam kuburan na nikmat dan macam-macam tu. Ha, meunyoe teukeudi gadoh tathée-thée bak malée mawöt, aléh pih hana tadahô thée. Nyan hana meujan. Ha, makanya bék susah-susah teuh. Ureuëng meuiman kon ureuëng nyang peusahom dengan kematian, tapi orang beriman, orang Islam, orang yang selalu mempersiapkan kapan-kapan datang kematian, walaupun tak siap, tapeugét persiapan. Lebih mungkin lah. Ha, kiban nyang mungkin tapeugét. Yang penting lé geutanyoe beuna dalam ridha. Kesimpulan, masalah nyawöng, andai kata tuboh tanyoe dikoh dua, bandua anggota tuboh nyang ka putôh mantong bergerak sebagaimana biasa, maka nyawa tetap pada posisinya. Ha. Indang teuh hidup nyawa bang saboh badan. Ke mana berjalannya darah, maka ke situ nyawa itu tetap ada. Watée phon neupeuduek, ha, dalam, nyang neupeugah dalam bak iduek até nurani, nyan inan peuet macam tanyoe na lam badan teuh. Lam tuboh tanyoe na peuet macam, nafsu, nyawöng, akal, hati nurani. Bak iduek dalam hati sanubari. Artinya boh jantung até, jantung até nyang na lam badan, inan phon geupeuduek lé Allah. Dan inan teumpat jih. Ha, makanya lé geutanyoe, na ureuëng tanyong, pakon lé tem ratib? Ha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keunoe geuyue isyarah, geuyue ngieng. Hana takalon maté hana nyan. Pandangan geutanyoe seolah-olah watée trok bak illallah keunoe. Supaya até nyoe ngat ingat ikeue Allah. Ha, watée Allah, Allah geuyue rasakan, ata nyoe tanyoe iduek. Ha, la ilaha illallah. Ataupun geutanyoe ta-istighfar. Soe gét lé tameuratéb ngon ta-istighfar, mandua gét. Nyang brat gét beuleu istighfar. Meunyoe geutanyoe di ta-istighfar, nyan ratéb-ratéb that. Teukeudi meunyoe nam, ka nam dah, muphom that. Nam nan ju. Ha, ijih ratéb nyoe, maksud ratéb, ha, rataba, ratéb, tertib, mudawamah. Ha, rataba, thaibah. Jai that kalimat nyan nan ni. Maka lé geutanyoe geuyue peubanyak istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nyang geuyue ingat zikir. Cuman seafdal-afdal zikir, la ilaha illallah. Sigohlom tabaca la ilaha illallah, maka perbanyak dulu istighfar. Dub na takheun, meunyoe dub pakai tanyoe han teurebai. Sabab per detik tanyoe masalah. Kita peugah malam jih, nafah tanyoe siuroe simalam 124 ribèe geubri lé Allah percuma. Nafah ureuëng normal, nyoe lagèe-lagèe tanyoe ureuëng gohlom peunyakét, meunyoe teungoh taduek-duek hana sibuk that-that, nafah tanyoe 124 ribèe. Nyoe ureuëng normal. Ma meunyoe ureuëng ka payah pasang oksigen, han trok lah. Ureuëng keunong peunyakét seunak, pane trok? Meunyoe na tujoh goe. Ataupun, ha, ka hék bak geutarek. Ka treb-treb jeuet geutarek nafah. Na watèe leubeh bak 124 ribèe watèe meukarat. Keujadian jih teuh contoh bak ureuëng lét bui. Nyang keu hék teuh kah? Nyan tajam-tajam tarek nafah, dua normal. Nyan geutamah lé Allah. Nyang cocok lé geutanyoe paki, tameuratéb beusadub ngon nafah. Mam nyang teukeudi tameuratéb sabe-sabe pajan taéh. Pajan pulan, pajan puléh. Hana masalah. Tuka kejadian nyan dengan kegiatan yang lain yang punya nilai ibadah. Ha, maksud tadi tanyoe taharkat. Tamita beulanja udeb dalam dunia nyoe, hana masalah. Ha, yang penting ata nyang tanyoe peubuet nyan bèk jeuet keu desya geutanyoe keupada Allah. إن الله وملائكته.